Minutsit qulit unillatsiareeratta maani silagissuup ataani GU-miit aallakaatitsilluta aallarteqqiinnarpugut. Maani nikorfasut kiinat nutaat ila, tikilluaritsilu nutaat maaniittusi ilaavi aamma suli maaniipput. Taava siullermik filmiaqqamik tassa Facebook aqqutigalugu nassiussisoqarnissaa piffissami kingullermi KNR-ikkut nittartagaatigut ikkunnikuuarput. Nassitsinnikuuvugut uanilu cannabis pillugu apeqquteqartoqarpoq taannalu takulaariartigit. Uangaana una oqaaseq ittangajuaannalernikuugakku pingaartumik ikiaroornartup ajornartorsiutaanera. Taamaattumik appererusuppassi ilissi naasoq cannabis qanoq isumaqarfigaasiuk. Uangami isumaga naapertorlugu inerteqqutaanera peqqutaarpiarluni taamak ajornartorsiut angitsigisoq. Uanga atuiunnaarnikuugaluarlunga taassuminnga aperivunga. Aap, tassa cannabis pillugu aperisoqarpoq. Nivi Olsen, Inatsisartunut, tassa upernaaq manna Inatsisartuni ataatsimiinnissamut una oqallisaanissaa tigunikuuat. Apeqquteqartoqartorlu taamaattumik. Taanna qanoq oqaasitalersinnaaviuk? Tassa Demokraatininngaanniit isumaqaratta ajornartorsiut ikiaroornartumut tunngasoq annertoorujorujussuusoq. Sapiiserluta oqaluuserisassamik qaqitsinikuuvugut. Ajoraluartumillu qaqinngitsoorpoq. Kisianni Demokraatini erseqqissarusupparput ikiaroornartumut akiuiniarnerput inuiaqatigiinni ullumikkut immaqa oqaatigilluaraanni tuumpersimavoq. Taamaattumik Demokraatininngaanniit nutaamik qaqikkusupparput qanoq pitsaanerpaamik akiorsinnaanerlugu. Cannabissimut tunngasoq. Cannabis uulia amerlasoorpassuartigut nakorsaatitut nunarsuarmi iluarineqarluni napparsimasorpassuarnut ujartorneqarpoq. Taannalu misileraatitut eqqunneqarnikuuvoq qujanartumik, kisianni naammanngilaq, aamma isumaqarpunga Inatsisartuni cannabis uuliamut tunngatillugu nakorsaatitut atorneqarsinnaanera sapiissuseqartumik iluaqutaanissaa aallaavigalugu oqaluuserisariaqaripput, kisianni aanngajaarniutaanngitsutut taanna erseqqissaatigissavarput. Ikiaroornartoq ullumikkut annertuallaarujussuartumik meeqqanut eqquisuuvoq inuiaqatigiinnullu. Taanna anigorniartariaqalerparput. Nivi Olsen, cannabis uulia oqaatigeriarakku tassa oqaatigisinnaavara napparsimmavimmi massakkut annikitsumik atorneqarpoq. Tassa pingaartorujorujussuuvoq uani inuit misileraataannginnissaat. Tassa imaappoq atorneqarnera nunarsuarmi nakorsaatinillu aalajangiisartoqarfimmi akuerineqariarpat, taava Inatsisartuni sapiissuseqarfigisariaqarparput inuit amerlammata anniaatigalugu, aamma una eqqarsaatigissavarput. Ilaatigut ila inuit ujartortaramikku imaassanngimmat inuit ikiorniarlugit pineqaatissiinermut allattorsimaffiani ilaatigut ikkunneqarnialertarnerat, inatsisitigut unioqqutitsisimagami uffa ilaquttaminnik ikiuiniarlutik arlaannillu aallaaveqartoq. Kisianni una eqqarsaatigissavarput ikiaroornartoq cannabisilu aanngajaarniutitut Demokraatininngaanniit naaggaarpagut aamma akuerinngilagut. Qujanaq. Demokraatit oqaaseqartereeratsigit Kim Kielsen allangaatsiartutut takusinnaavara. Taanna pillugu apeqqutimut akissuteqarsinnaavit? Usorna allassinnaasoq tassunga tunngatillugu. Ila ikiaroornartoq soorunami Siumuminngaanniit ersarissumik oqariartuutiginikuuarput, naaggaarluinnaqqissaarparput. Kisianni soorunami aamma nakorsaatitut uani saqqummerneqarnikuuvoq, misileraatitut aamma tassani eqqartorneqangaatsiarnikuuvoq, aammalu ammaanneqarnikuulluni taakkua uuliat, cannabis uulia. Taakkuali soorunami napparsimavikkut, nakorsaqarnikkut tamakku assigiinngitsut nakkutigineqarnissaat taanna aqqutissaavoq. Kisianni ikiaroornartoq hashi maani nunatsinni ilaasa oqariartuutigaat ammaanneqarsinnaasoq allaat. Taanna uagut Siumuminngaanniit naaggaarluinnaqqissaarparput, oqaatigisinnaavarput maani nunatsinni ullormut immaqa 2 million tungaanut kaaviiaartinneqartarpoq aningaasanik. Inuppassuit tassani eqqugaapput, meeqqat eqqugaapput, inuusuttut eqqugaapput, assaat sulisinnaasut tassani annaasarpagut ilarpassui. Uggornaqaaq, allaat massakkut inuit 1000 missaanni tarnip pissaanut tunngatillugu Takanani Sanami nakkutigineqartarlutik isumagineqartarput. Kisianni oqarsinnaanngilagut taakkuffarit tamarluinnaasa ikiaroornartup piliaanik taamatut atugaqartut. Kisianni akuuvoq ilaanni. Kim Kielsen, tassa nammineq oqaatigivat ajornartorsiutaanera qanoq annertutiginersoq, nammineq aamma oqaatigivat tassa assat sulisinnaasut, kisiat ikiaroornartup oqaluuserneqarnerunissaa qanoq ammaaneqarsinnaava? Eqqartorneqartarpoq aamma Inatsisartuni, aamma ilai qaqitseriartaraluarput. Ilaatigut aamma qaqugukkut piffissaalluarnersoq qaqitassaassooq. Kisianni oqarsinnaavoq ikiaroornartut inuiaqatigiinni nunatsinni ajornartorsiut anginerpaat ilagivaat, uggornaqaaq. Inuusuttorpassuit siunissaat aserorterneqartarpoq. Ajornartorsiut taama annertutigippat arlaatigut qanoq iliortoqarsinnaava? Suliniuterpassuit ingerlanneqarput, ilanngaaserisut amerlineqarput, nakkutilliineq annertusarneqarnikuuvoq, uagut inuttut ataasiakkaat aamma pisussaaffeqarpugut tassani ilumoortumik akiuiniaqataagatta aamma nammineerluta aamma igalaaq ammarsinnaallugu suaassalluta tamakkuninnga tamaani tuniniaanak illikarniarit tamakku inertequtaapput. Tamatta akuusariaqarpugut tassiinnartaatigut pimoorussilluta suleqatigiilluta taanna anguniartariaqarparput. Qujanaq. Siumut oqaaseqareermata Inuit Ataqatigiit. Aappi qujanaq, siullermik Facebookikkut apeqquteqartoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit qutsavigerusupparput. Medicinsk cannabisimut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit naalakkersuisuutitaqarnitta nalaani tassa ukioq kingulleq taanna napparsimaveqarfinni atorsinnaanera ammaanneqarpoq. Soorunami naammagineqanngilaq suli pissutigalugu nappaatinut aalajangersimasuinnarnut ataasiakkaanut atorneqarami. Piumaneqarnera taassuma nakorsaatitut annertuvoq aamma maani nunatsinni. Soorunami pissutigalugu paasineqareernikuummat taanna nakorsaatitut atorlugu inuppassuarnut iluaqusiisinnaasoq soorlu kitsertunut, anniartunut assigisaannullu annertuumik anniaateqartunut iluaqutaasinnaanera paasineqarnikuummat. Aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit erseqqissaatigissavarput Inuit Ataqatigiit ikiaroornartoq hashi nunatsinni ammaanneqarnissaa naaggaarpaa. Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaaruteqartutut isigivarput taassuma nunatsinni taamak annertutigisumik ajornartorsiutaanerata pinaveersimatinneqarnissaa suli ullumikkumiit annertunerusumik suliarissagipput. Periuseqarpugut imaluunniit periusissiornikuuvugut aamma ikiaroornartup qanoq akiorneqarnissaa pillugu. Pingaaruteqartorli aajuna. Periusissiaq taanna kisimi atorlugu naammanngilaq. Aamma qanoruna tusagassiuutit fjernsyni kisiisa atorlugit naammanngilaq. Inuit tikillugit. Atuarfiit, meeqqat atuarfiit, ilinniarfiit allallu tamakkua tikillugit qaninnerusumik taamatut pinaveersaartitsineq ingerlanneqartariaqarpoq paasillugu ikiaroornartup qanoq inummut ulorianartigisinnaanera. Aap, Inuit Ataqatigiit oqaaseqareermata Atassut takanna. Qujanarsuaq aamma aperisumut. Neriuppunga peqqinnissaqarfimmut uninnganiinni sianiinagu taannakasiit oqattaarsimassanagu. Ikiaroornartoq nunatsinni eqqunneqarnissaa inerteqqutaarussuarpoq. Taamaattumik arlaannik akuersigutta aamma annertusiartuinnarnissaa taanna mianerilluinnarneqartariaqarpoq. Suliffeqarfinni assigiinngitsuni imigassaq ikiaroornartorlu annertoorujussuarmik oqallisigineqarpoq ajornartorsiutitta annersarigaat. Aali namminiiluikkiartorniarsarisugut taavalu aammalu suliffeqarfinni sulinerit ataavartut tunik amigaateqartuarluta. Minnerunngitsumillu atuartut ukiukitsut aamma atuisaleraluttuinnarnerit taanna ernumanartorujussuuvoq. Pinaveersaartitsinermik suliaqartitsisarpugut aningaasaliisarpugut. Aamma taanna sipaarniarfigissanngilarput kisianni akiorniarneqarneranik suliniutit millisinneqassanngilluinnarput. Inatsisartuni Atassuminngaanniit annertunerusumik aningaasaliinerunissat ilaatigut siunnersuutigisarsimavugut, partiininngaanniit oqartoqartarpoq ilaatigut akisuallaaqaat. Kisianni massakkut oqallisigivagut ajornartorsiutit akisoorujorujussuit. Taamaattumik eqqarsaqatigiittariaqarpugut ilumoorullu akiorniarutsigu Tamatta partiininngaanniit qanorluunniit ililluta akiornissaanut sulissuteqartariaqarpugut. Qineqqusaarutigiinnarneqarsinnaanngilaq inerteqqutaasoq pimoorullugu sulissutigisariaqarparput. Akileraartarnermut suliaqartut taavalu qimmit allallu atorneqartarput. Inuusuttorpassuit oqaluttuartarput ajornanngitsuararsuarmik illaatigisarpaalluunniit politikerit politiilluunniit. Eqqunneqarsinnaanera tuniniaasinnaanera. Tassa ilissi Atassumut ajornanngingaarmat. Atassut Inatsisartuni ilaasortaatitaqalissagussi aamma una oqaluuserineqarnissaa ammaanerusupparsi. Ajassuunnagu oqaluuserisariaqarparput aamma paaseqatigiittumik oqaloqatigiittariaqarpugut. Atassut oqaaseqartereeratsigit suleqatigiissitsisut. Tassa uani oqaatigineqarpoq ikiaroornartoq cannabis qanoq akiorneqarnerusinnaava. Ja, qujanaq apeqqummut. Aamma siullermik ila saqqummertut pikkorik taamani oqarpoq maligassiuilluni inunnut taamani aamma atuisunut qaangerneqarsinnaasoq. Kisianni ajoraluartumik inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasorujussuuvoq tamanna. Angerlarsimaffimmi taamatut atuisoqarsimagaangat meeqqat inuunermi sinnerani sunnertinneqarsinnaasarput ilinniakkat arlaatigulluunniit aappariinnerup iluani ajornartorsiutinik pilersitsisinnaasunik. Taamaammat nuannaarutigisorujussuarput sakkortoorujussuarmik akiorneqarniarmat. Tamannaammat nunatta ineriartornissaanut inuit aamma inuunermik ineriartornissaannut aamma killiliivarsimasoq. Ullutsinni suliamik ingerlassisoqarpoq eqqartuussiveqarfinni. Anniartumik eqqussuisarsimasut qanoq suleqatigilluartigisinnaanersut. Tamakku eqqummaarfiginerusariaqalerpagut. Aamma atuarsinnaavagut ima Sermitsiaq AG-mi. Inuit qanoq pissusilersorfigineqartarnersut taanna hashi pingaartinneqarnerugaarmat allaat meeqqat arnallu inuunerit ulorianartorsiortinneqarsinnaallutik. Taamaassinnaanngilaq nunatsinni taanna. Taamaattumik aamma eqqarsaatigineqartariaqalerpoq tamakkuninnga eqqussuisarnikut aamma akisussaaffeqaqataammata inuiattut ajornartorsiornitsinni. Naak ukua qanoq pillagassileraangatsigit qanoq appasitsigisarnersut aamma takulaariartigu. Qanoq taakkununnga akeqarpa eqqussuissalluni. Qanoq akeqarpa inunnut taamani ajornartorsiuisimasunut nalaataqarsimalluni inuunerup sinnerani akeqarpoq. Qaa aamma eqqarsaatigilaarniartigu nunatsinni taamannak inerteqqutaalluinnarpoq ila taanna. Tamakkuninnga eqqussuisut paradiiserissuatigut aamma maani naammassissuarput taanna. Suleqatigiissitsisut oqaaseqartereeratsigit taava maanna Partii Naleqqamiit Parnannguaq Tobiassen. Qujanaq, apeqquteqartumullu qujanaq. Uagut aamma Partii Naleqqaminngaanniit ikiaroornartoq hashi naaggaarluinnarparput. Kisianni cannabisimut tunngatillugu nunarsuarmioqatitsinni takoreerparput napparsimasorpassuarnut iluaqutaasartoq. Maannakkut napparsimaveqarfiit taamatut ingerlatillugit cannabisi napparsimasunut iluaqutissatut ammaffigivarput uagut ammaannissaanut. Qujanaq. Partii Naleqqakkut oqaaseqareerami Nunatta Qitornai, Vittus Qujaukitsoq. Qujanaq. Tassa hashimut Nunatta Qitornai naaggaarput. Kisianni nakkutigisaasumik peqqinnissaqarfiup iluani cannabisiuppat allalluunniit nakorsaatit ikiaroornartunik akullit taakku allaapput inunnut ikiuiniarnermut tunngasuummata. Pinaveersaartitsinermut tunngatillugu naatsumik oqaatigisinnaavarput peqatigiiffiit pinaveersaartitsinermut suliniuteqartut akileraarutitigut oqilisaassiffigineqarnissaannut ilaatigut kivitsisut akileraartarnikkut ilanngaatit aqqutigalugit oqilisaassiffigineqarnissaannut ilaatigut tikkuussigatta taamaasilluta aamma peqqinnerusumik inuuneqarnissatsinnut suliniartut tassuunakkut aningaasatigut ikorfartornissaat ilaatigut pisariaqarmat. Qujanaq. Ajornartorsiut tassa annertoorujussuusoq aamma nammineerluni Kim Kielsenip oqaatigivaa. Tamanna oqaluuserinissaanut qanoq ammanerulersinnaavugut Inatsisartutigullu aamma tamanna ammaaneralugu? Tassa pinaveersaartitsineq siullermik taanna sammisariaqarpoq. Taannaagami oqallinnermik pilersitsisartoq aammalu ajornartorsiutaasut tunngaviinik qaqitsiffiusartoq taamaattumik ammasumik oqaluuserineqarnissaa qinikkat kisimik akornanniunngitsoq kisianni innuttaasut akornanni taanna pinngitsoorsinnaanngilarput taamaattumik ammasumik ajornartorsiutit oqaluuserinissaat pisariaqarpoq inuiaqatigiittut suut kivitassarinerlugit tassuunakkut pingaarnersiuinermi qanoq iliuuseqarnissatsinnut tikkuussisussaammata. Cannabis pillugu oqallittareerpugut tassa naatsunnguamut Mik Maannalu maani najuuttumik Malu Pedersen takanna. Esther Rosingillu tassa tarnikkut napparsimasunut pillunga peqquteqarniarputit takanna. Qujanaq. Uanga peqqinnissaqarfimmi utertilaassavassi. Kingullermik ICC ataatsimeersuarmat Inuuivimmi Canadamiittumi paasitinneqarpugut pisortatigoortumik kisitsisit pivagut tassa nunatsinni tarnikkut nappaatillit 900-uusut. Taakkunanni 250 Nuummi najugaqarput, sinnerilu 650 sinerissamiillutik. Ilisimavara A1-imi, Dronning Ingrid napparsimavissuani inissat innanngavissat tarnikkut napparsimasunut ikittoralaararsuupput, ima ajortigaaq pisariaqartitsigaluartoq inuk tarnikkut napparsimasut uninnissaminik sivisoorujussuarmik utaqqisinnaasarpoq. Taavalu ilaqutariit angajoqqaajusut imaluunniit allat qanigisat artuukkerneqartorujussuusarput. Kisianni qujanartumik ikaarsaarfeqarpugut, taanna eqqaalaassavara, qujanarujussuaq maani Nuummi ikaarsaarfimmut. Taakkua ikiortigalugit sapinngisamik napinaveersaartarpugut taamatut ilaqutallit. Apererusuppassi, qanoq ilillugu taanna ajornartorsiut, taama amerlatigisut tarnikkut maani napparsimasut, qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Qujanaq. Tassa apeqqummut ersarissumut tarnikkut napparsimasut qanoq iliuuseqarfiginiarneqarpat, kina uani siulliussanerpoq? Tassa apeqqut aana suleqatigiissitsisut. Qujanaq apeqqummut. Aamma imaannaanngitsorsuusarpoq taamannak akiorniagaqarluni inuunermi. Imaattut peqqinnissaqarfik ullumikkut ingerlavoq. Taamatut soorlu nakorsiartoqaraluarpat ikiorneqarusullutik. Behandlingsgarantiiqanngilaq, ilisimasaqarfiginngippallaaratsigu annertunerusumik. Naak nunatsinni ullumikkut 52-inik psykologeqaraluartoq. Aamma nukittorsagassaarujussuuvoq psykiatriimi iluani ima sulisinnaassuseqartoq. Inuit taamatut ikiornissaat eqqartorneqaleraangat naamik qujaannarsinnaanngilagut avataaniit tikisitsiniarluta ikiuukkiartortunik. Aamma naalagaaffeqatigiimmi innuttaasuuvugut. Nunani allani aamma avannarlerni aamma tamakku qanoq suleriaatsiffigineqarpat. Inuit ikiorniarutsigit tamakkiisumik ila eqqartoreernikuuarput ima tamarsuisa kivinniarsariniarutsigit kisimilluinnarluta angusarissaarnissarput aamma annikitsuararsuusoq tulleriiaarineq piliinnalertarmat. Taamaattumik inoqatitta ikiorniarnissaanut aamma suleqatigiinnerusariaqalerpugut nunani allaninngaanniit ilisimasani. Qanoq annertutigisumik kulturitsinnut, oqaatsitsinnullu ima tulluussagassaassappat, nunarsuarmi tamani nappaatut tamarmik inunnut assigiimmik sunniisinnaasassappata. Aamma una eqqarsaatigalugu inoqarpoq førtidspensioninik pisartunik tassami nappaateqarneq aallaaviginerlugu naak periarfissaa inuunermi ingerlaqqinnissaminnut aamma ikiortariaqarpagut førtidspensionimut inissisinnaanngilagut sulisussanik amigaateqartarpugut periarfissinnerusariaqalerpagut aamma peqqinnissaqarfiit iluatigut suleqatiginiagaqarnikuuvoq naalagaaffeqatigiiffiup iluani. Folketingimi tusalerutsigu nunatsinni pissutsinik ernumasut ikiuukkusuttut politikkerit Qallunaat Nunaanninngaanniit. Immaqa inoqatitta isumaaniippallaalinnginnerpoq Qallunaat Nunaanninngaanniit ikiorneqarniarneq kuluneeqqarsimanerup tungaaniippallaartoq. Naamik taamaassanngilaq. Inoqatitta inuunera pitsanngorsarneqarnissaa eqqartorneqartoq suleqatigiilluta aatsaat tamanna kivitseqatigiiffigisinnaavarput. Tarnikkut napparsimasunut ikiorsiinerit qanoq pitsaanerulersinnaapat Siumumiit Kirstine Knudsen. Qujanaq. Tassa Siumuminngaanniit nunatsinni innuttaasut atugarisaasa pitsanngorsarnissaat pingaartillugu ingerlaqqippugut. Taamaammat uagut isumaqarpugut tassani aamma tarnimikkut qanma innarluutillit, imaluunniit nappaatillit ikiorsernissaanut aamma aqqutissiuussinissatsinnut siunnerfeqarluta. Nalunngereerikkatsigu nunatsinni pioreersut aamma atorneqarsinnaanerit eqqarsaatigisariaqalerpagut, assersuutigalugu socialmedhjælperpassuaqarpoq. Socialmedhjælperit ineriartorteqqinneqartariaqarput inuit ikiorsigassat qanoq aqqutissiuunnissaannut ilisimasaqarnerulernissaanik. Taamaalilluta aamma socialmedhjælperitut allatulluunniit inulerisutut ineriartortitseqqiinerit ingerlateqqissagatsigit. Uanilu aamma pingaarluinnarpoq eqqaassallugu illoqarfinni annerusuni taamaallaat taamatut napparsimasoqanngimmat. Nunaqarfippassuit, suna tamaat qiviartariaqarparput nunatsinnut tunngatillugu. Taavalu nunatsinni pioreersut atorluarlugit ineriartortitsinerit annerpaamik qiviarnissaa pingaartipparput. Qanoq, taanna nassuiarnerusinnaava, qanoq ikiorserneqarsinnaappat? Tassa assigiinngitsunik soorlu oqaatigineqartoq nunatta avataaninngaanniit tigusisinnaavugut. Aamma pingaaruteqarpoq nunatta avataaninngaanniit tigusissagutta maani atorfinitsitsinngikkaluarluta nunatsinni pioreersut atorluarlugit oqarnittut soorlu perorsaasut, socialmedhjælpere atuuffissaatut inulerisutut ingerlanissaanik qaammarsaanitsigut ingerlatitseqqiisariaqarpugut. Aap, Siumumiit oqaaseqartoqareermat nappaaseqanngilaq, aana Inuit Ataqatigiit. Tassa uani apeqqutigineqarpoq tarnikkut napparsimasunut ikiorsiinerit qanoq pitsaanerulersinnaappat. Aappi, qujanaq, siullermik apeqquteqartumut qujanaq, Esther Rosing. Apeqqut ilaqutariippassuarni immaqa qunugineqarluni apeqqutigineqarneq ajortoq, oqaluuserineqarneq ajortoqaqippat, isumaqarpunga immaqa oqariartortutut inuppassuit oqariartorfigivaat imaluunniit aqqutigivaatsit taamatut oqariartornermi. Siusissukkut siullermik iliuuseqarnermik oqalukkaangatta taava nalinginnaasorujussuuvoq meeqqat aallaavigisarigut. Taanna aamma taamaassaaq. Siusissukkut iliuuseqarneq naartunermiit piuvoq. Kisianni aamma siusissumik iliuuseqartartariaqarpugut suulluunniit nappaataalersinnaasut aamma eqqarsaatigalugit. Takugaangatsigit inuit arlaatigut immaqa tarnimikkut napparsimalernissamut qanillisimasut, taava tuaviornerpaamik aamma tassani qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Isiginnittariaaserput, tarnimikkut napparsimasunik isiginnittariaaserput taanna aamma allanngortittariaqarparput inuiaqatigiit akunnitsinni. Tikilerpara. Napparsimaveqarfinni. Aa, it aamma uani taava. Aa, tassa taanna tikilerpara. Taanna assut oqaatigerusukkiga pingaaruteqarmat aamma taakkua maani nunami inooqataammata assut taamatut naleqartutut aamma isigissagatsigit. 2018-imut Aningaasanik Inatsimmi 46 million kronit maani Nuummi A1-imi nutaamut sanaartornissamut aningaasaliissutigineqarput. Ukiuni siuliini arlalippassuarni takanani A1-ip sananeqarnissaanut aningaasaliissutissanik annikitsuaraannarnik tunisisoqartarpoq Inatsisartutigoortumik. Kiisami naammatsittutut ipput massakkut A1-ip nutaap sananeqarnissaanut. Taamaattumik uani nunatsinni tamarmiusumit tikittartut, unittartut, pisariaqartitsisut inissaqarnerulissapput takanani A1 nutaaq pileriarpat. Aningaasaleereerpugut. Aap. Inuit Ataqatigiit oqaaseqareermata Demokraatit tassa apeqqutigineqarpoq tarnikkut napparsimasunut ikiorsiinerit qanoq pitsaanerulersinnaapput. Tassa nunatut namminersulivinnissamut anguniagaqaratta innuttaasut nukittuut tassani pisariaqartippagut. Aamma ikikkatta tamaavik pisariaqartinneqarpugut. Uani pineqartumi ajornartorsiutip sorlaa qivianngilarput, siunertut assigiinngitsut uani tikkuussorneqartut isumaqatigivakka, taava taakku uteqqissanngilakka. Kisianni ajornartorsiutip sorlaat aamma uaniipput ilaqutariittut toqqissisimanartumik inuusinnaanermut tunngasut. Assersuutigiinnarlugu anaana ataataq suliffeqarunik angerlarsimaffik toqqissisimanartumik ingerlatissinnaagunikku inuunerup sinneranut tamaat sunniuteqartarpoq taanna. Ila tarnikkut napparsimanerit ilaat nammineq oqartut sunnersinnaanngisamik takkussinnaapput, kisianni aamma ilaqarpoq nammineq sunnersinnaasamik takkuttartut. Tamaavimmi sammisariaqarpagut aamma siusissukkut iliuuseqarnerit inissaminiipput annertunerusumillu aallunneqarsinnaallutik. Politikerit uunga akisussaaffipput tassaniippoq, pissutsit oqartut ajorsilluinnareersimasut aaqqiiniartarneq taanna qimattariaqarparput. Inulerisut nersugassarujuupput ilaatigut qanoq aaqqineqarsinnaagami? Siusittukkut iliuuseqarnerit assigiinngitsut soorlu aamma aatsaannguaq oqartuartoq inuiaqatigiittut pissutsinut assigiinngitsunut naaggaarluinnarneq ersarittumik nalunaarutigisariaqarparput. Immikkut uanga oqariartuutigerusuppara soorlu hashpsykoserlutik imatut inississimasut amerlasoorujussuupput ersarissigaluttuinnarlutillu inuusuttoqatigut qassit tassunga killissimappat taanna unittariaqarpoq, ikiaroornartoq naaggaassuarput siullertut, Brugsenip eqqaanukarutta pisuinnarluta Ammaannartorsuarmik tuniniaasut, politikki artukkerneqaqqasut, inuiaqatigiit soorlu akuerisimagigut pissutsit taamaattut, killilertariaqarparput, inoqatittakkut inuunerat pigipput. Taava pinaveersaartitsinerit assigiinngitsut taama ingerlattariaqarpagut, soorlu timersorneq, ila peqqinnartumik inooriaaseqarneq, taava aamma timikkut aalalluartuuneq makkuninnga napparsimalernissamut ungasillisaataanera, tamani takutinneqartarput, taamaattumik una ikuallareertut pissutsit qamiterniarsarinagit oqartariaqartugut qanoq iliorutta makkua killiffiginaveersaartassagigut, tassa akisussaassuseqarluni politikkerneq, namminersulerniaratta tamatta taanna suleqatigiissutiginiartigut, inoqatitta inuunera pivarput, angajoqqaat toqqissisimatitsisinnaaguni qitornaminnut, taava nakuusunik toqqammeqarluta anguniakkat angisuut sinnattuinnaatinnagit angujartorsinnaassavagut. Aap. Sinnattuinnaatinnagit anguneqarsinnaapput. Ilissi Atassut tarnikkut napparsimasunut ikiorsiinerit qanoq pitsaanerulersinnaasut oqaaseqarfigisinnaavissi? Qujanaq Ester Rosing apeqquternut, ilisarnartorujussuupput, nammineerlunga taakkunannga aamma sullissisooreernikuugama. Ullumikkut puigornikuuagut, ima puigortigisimatsigigatsigit, nunaqarfimmiut ilaatigut aatsaat ajortilluinnaraangata tikisinneqartarput. Pinartutut isigalugit. Taavalu pinerluuteqarsimasut inissiisarfia suleqatigineqartarpoq, inunnut isumaginninnermut siunnersortitut oqaloqatigineqartarlutik. Kisianni ullumikkut sullissinnaammanngilaq, isorliunerusut eqqarsaatigigutsigit taakkua 650-it. Taakkua atugarluttorujorujorujussuupput tarnimikkut napparsimasut. Allaalluunniit inoqatiminni immikkoortinneqarput. Puigorneqarnikuupput. Taakkuukkua imminiiginnagassaanngitsut uagutsitullu sullittussaavagut ajattornagit. Uagut taanna peqataaffigissavarput. Soorlu sullissisarnikuugama taamaattunik pinerluuteqarsimasut inissiisarfianni oqaloqatiginninnikkut. Taakkua suleqatigineqassapput qanimut, taavalu aamma pinaveersaartitsinikkut. Eqqaasallu taanna A1-imi innangavissaarunneq annertoorujorujorujussuuvoq. Taava sooq taakkua 900 imminiiginnassavagut, ikaarsaarfik torrarujussuuvoq. Taava uagutsitullu atugassaqarniarpata aamma taakku uagutsitullu inuiaqatigiinni akuutinneqarnissaannut uagut sulissuteqassuugut aamma periusissiortariaqarpugut ullumikkut tulluartunik. Taanna ilissi sulissutiginiarpisi Inatsisartuni isassagisi? Soorunami uagut inoqatitsinni immikkoortitsissanngilagut. Aap. Partii Nunatta Qitornai, ilissi oqaaseqarfigerusuppisi taanna? Tassa qujanartumik ajornartorsiutip qanoq annertutiginera taanna anaanaasup oqariartuutigimmagu ersersinneqaannarpoq qanoq nikingatigisumik peqqinnissaqarfiup iluani aamma nukinnik atuinersugut. Tassami saana qiviaannarutsigu tarnikkut napparsimasut 12-t inissaatigivai. Taakkulu qaavatigut ukiumut inissat 16-it Danmarkimi tarnikkut nappaatilinnut katsorsartinneqarnerannut atorneqartarput. Qineqqusaarnitsinni uagut ersarissumik peqqinnissaqarfimmi peqqissaaviit sinerissamiittut atorneqarnissaat oqariartuutigivarput. Tassunga peqquteqarpoq najukkami qimannagu katsorsarneqarsinnaaneq tassani ammaanneqassammat. Vittus Qujaukitsoq, uunga uteqqissuugut sulisussaqarneq. Sulisussaqarnerup tungaatigut aningaasassaa eqqarsaatigisimavisi? Soorunami aamma peqqinnissaqarnermi peqqinnissaqarfiup iluani 1,5 milliardit ukiumut atortarpagut. Taakkua peqqissaaviit eqiterussuunneqarsimaneranni takusinnaareerparput Nuummiinnaq tarnikkut napparsimasut 250, taakkulu marluk affaalu amerlanerusut sinerissamiittut. Taamaattumik pisariaqartitsineq nunarput tamaat isigalugu inissisimavoq. Eqiterussuussinerinnakkut ajornartorsiutit aaqqinneqarsinnaanngillat aamma peqqinnissaqarfimmi una nuna immikkoortuinut eqiterussisimaneq tassuunakkut ajoquteqartoq ersarereerpoq. Taamaattumik illoqarfinni peqqissaaviit taakku nukittorsassagutsigit najukkami sullissineq taanna ammaattariaqarpoq. Allamik aqqutissaqanngilaq. Partii Nunatta Qitornai, qujanaq. Hans Enoksen, tassa una peqqutigineqarpoq tarnikkut napparsimasunut ikiorsiinerit qanoq pitsanngorsarneqarsinnaappat? Tassa isumaqarpunga apeqqut taanna sukumiilluinnartumik suliaralugu aallartittariaqaripput. Inuusuttunnguit allallu napparsimasut sapinngisamik pitsaanerpaamik ikiorneqartariaqarput. Taama ilungersunartigisumut killissimagutta pingaartumik maani aamma illoqarfissuarmi taassumalu avataani aamma nunaqarfippassuarni isortiunerusunilu sulineq pitsanngorsarneqartariaqarpoq. Maani Nuummi innuttaasut soorunami pitsaasumik atugaqarnissaat taanna qulakkeeqataaffigерusupparput. Nuna tamakkerlugu napparsimajussuaq aamma Nuummiuni napparsimajuttoq atorneqarpoq. Taamaalilluni Nuummi ilaatigut innuttaasut annertoorujussuarmik tunulliunneqartarlutik. Sinerissaminngaanniit tikittut taakkua napparsimajussuarmut soorunami kiffartuunneqartussaammata. Akiliisut annerpaajusarput Nuummiut. Taamaammat peqqinnissaqarfik aaqqissuuttariaqarpoq. Nuummi inupparujorujussuit katersuussimasut aallaavigalugit aamma napparsimaviliortoqartariaqarpoq. Imaanngilaq Nuummiunertik pissutigalugu sunut tamanut mattussiuneqassasut napparsimallutik orniguttarnerminni. Hans Enoksen, aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaat tamanna eqqarsaatigisimavisi? Aningaasat suminngaanniit aaneqassappat nutaamik napparsimavimmik sanasoqassappat? Tassa aningaasaatigut ima Sippulimmi atortigivagut. Marloriaammik suna tamaat allaffissornikkut ingerlapparput, oqaatsit arlariaat atorlugit ingerlatsivugut, selskabit assigiiaat pilersittaqattaarpagut. Taakkua uanga aningaasat nuukkusuppakka inuit peqqissusaanut sullissinermut, imaanngitsoq assigiiaanik akisoorujussuarnik immikkut tamaasa siulersuisulersorlugit ingerlatsissasugut aammalu ima aningaasanik piisaartigivugut assersuutigiinnarlugu avataaninngaanniit tikeraartitsiuaannavippugut nioqqutissat allallu akisunersiorlugit. Hans Enoksen, takorloorsimavisi nutaamik napparsimaviliisagissi aningaasat qassit atorneqarnissaat? Tassa soorunami akeqassaaq, akeqanngitsumik sananeqarsinnaanngilaq, pingaarnersiuiniarutta inuup peqqissusia aallaavigissavarput, sinerissami ittoq assersuutigalugu nunaqarfinni nakorsaatinni paarsisunnguit massakkut ulloq unnuarlu pigaartuupput, kisianni taakku ajunngitsorsiassaqarneq ajorput, afspadseeriinnartarput, aningaasat maani soorlu atorfikkaanik, atorfikkaat qaangiuttooraangamik tamaasa aningaasanngorlugit tigusarpaat, kisianni nunaqavissuutinnguagut taakku pinngitsaallugit afspadseertinneqartarput, taakku aamma aningaasanik tigusilissapput, taamaalillutik atornarlunneqaratik inuiaqatigiinni suleqataaniassammata. Apeqqut una oqallitsitsingaatsiarpoq. Malu Pedersen, illit aamma apeqquteqartussamut tullianut takanna. Tassa tullia apeqquteqartussaq Dorthe Benjaminsen aajuna nikorfaqatigivara, uani tassa nunaqavissut pillugit apeqquteqarniarputit. Nunaqavissut nunaminertaatillit qanoq eqaannerusumik sullinniarpisigit, massakkut isigisagut ila firmarujussuit nunat allaninngaanniit pinnersaasiasugut tonsilikkaarlugit annissoraat uagullu kalaallinut aningaasanik iluamik takussanata. Qujanaq. Apeqqut tassa nunaqavissut, una immaqa eqqarsaatigineqarneruvoq rubinit ilaa. Pinnersaasiassat tamarmik nunaqavissunngooq qanoq salliutinneqarnerusinnaappat, kina tassunga siulliulluni akissanerpoq. Hans Enoksen, takusinnaavara. Qujanaq apeqqummut soqutiginartumut. Ilumoorpoq uagutsinnut aallaavigiunnaarnikuugatta taanna isertuunnagu oqaatigisariaqarparput. Isumaqarpugut, isumaqartuaannalernikuuvugut, aatsaat avataaninngaanniit tikisitsigutta, avataaninngaanniit sulisitsigutta uagutsinnut napatissinnaasugut. Taamaanngilaq, pisuussutigut ajoraluartumik allanut tunniussorpagut. Hans Enoksen, qanorluunniit inatsisiliortoqartariaqarpoq arlaannik susoqassappat? Tamanna qanoq qulakkeerniarpiuk? Akisussaaqataavunga taamatut ingerlatsisoqarnerani. Aamma ukiuni kingullerni assut nipituuliutigineqarpoq, taamaammat tusaanngitsuusaarsinnaanngilarput, allannguisoqartariaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu Moriusaq massakkut oqaatigineqarpoq sioqqat imatut qalutaannariaasut. Kisianni uagut nammineerluta ingerlatsiumanngilagut. Avataaninngaanniit isumaqarattaasut aatsaat taakkua ingerlatsippata iluatsissinnaasoq. Massakkut allannguisoqartariaqarpoq, uagutsinnut aallaavigilertariaqarpugut, pisinnaasarput aningaasaatigullu aallaavigalugit aatsaat taamaaliorutta siunissami Inatsisartuni qanoq tamanna, Inatsisartuni tamanna qanoq amerlanerussuteqarsinnaanissarsi qulakkeerniarsinnaaviuk? Qularinngilluinnaqqissaarpara partiit maaniittut tamarmik taamatut eqqarsartut. Uagutsinnut aallaavigilertariaqarpugut inuit makku sulissuttariaqaleratsigit imaanngitsoq avataaninngaanneersut taakku sutigut tamatigut salliutinneqartuaannassasut. Atassut oqaaseqarniarpoq, tassa nunaqavissut pinnersaasiassatigut una apeqqut tunngaveqarpoq. Aap, 2009-mi aatsitassani inatsit suliarineqarmat, taanna aamma imaanngilaq tassa taamaattuaannassasoq. Naleqqussartariaqarpugut Inatsisartuni nammineq pisuussutigut iluaqutiginiassagutsigit soorunami isumaqarpugut pingaartumik pinnersaasiassat eqqarsaatigalugit aningaasaliisinnaasut nunaqavissut illoqarfinni nunaqarfinniluunniit sumiikkaluarpata ikioqatigiinnerusariaqartugut aammalu nunatsinninngaanniit aallaaveqartumik niuernermik ilisimasalinnik immaqa suleqateqarluni tamakku iluaqutiginiarnerusinnaavagut aningaasanik isaatitsinerunikkut. Ilumoorpoq annissuinnarneqarlutik annerusumillu iluaqutiginngikkutsigit nunarput namminiilivinniarnermut aammalu aningaasanik pisariaqarteqqisatsinnik amikkikkaluttuinnassaagut. Taamaattumik taanna assersuutiginngivillugu nunaqavissut periarfissiniartigit Inatsisartuni tamani tamattaalluta taanna isumaqatigiissutigigutsigu angussavarput. Kikkulluunniit aningaasaleeqataasinnaasut, Hans Enoksen tikkuartuisarmat ajornanngilaq, aningaasaliiniarutta taava aamma tamanna piviusunngortissinnaavarput. Assigiinngitsunik pilersaarutinik siunerfeqaraangatta ikioqatigiikkaangattalu angusaqartarpugut. Sooq aamma tassunga angusaqarsinnaassanngilagut? Ila. Atassut oqaaseqareermat tassa nunaqavissut aningaasarsiorlualissappata qanoq iliortoqarsinnaava, Inuit Ataqatigiit? Ja, apeqqummi qujanaq. Nassueritigissavara qineqqusaartaleramata aatsaat taama palersarluartigaanga. Tassa uani apeqqummi inuiaqatigiinni ajornartorsiut una aamma qineqqusaartalermatali meeraalluta tusarnaalerparput qineqqusaartugut tamarmik imminnut aallaavigilerniarlutik qineqqusaartut. Aatsitassanut akisussaaffik tigigatsigu nunaqavissunnut pinnersaasiassat nunaminertat akuersissutit tunniussuupparput. Periarfissikkusukkatsigit nunamut aningaasarsiorfiit nutaat innuttagullu aamma inuiaqatigut akisussaaffimmik tunillugit akuersissutit aatsaat taama amerlatigipput pinnersaasiassanut tunngatillugu. Aamma pinnersaasiassat avataatigut aatsitassarsiorneq eqqartoraangatsigit nunatta avataaninngaanniit kikkuugaluarnerput aatsitassarsiornissaat tamaavik utaqqisarparput. Inuit Ataqatigiinni oqarpugut taanna naammaqaaq, immitsinnut aperiniartut aatsitassarsiorfiit ingerlassinnaasagut inerisarlugit naqqaninngaanniit aningaasarsiorfittut iluanaarutissartalu tamaasa inuiaqatigiit pillugit. Taava maani partiini qineqqusaartut oqartassanngikkaluarput peqqinnissaqarfimmi 1,5 milliardinik aningaasartuuteqaratta inuit peqqissisaannut tunngagaluarpalluunniit sipaarniassasugut. Naamik, aningaasarsiorfinni nutaanik pilersitsissuugut, inuiaqatigiinni nappatissaannik nutaamik toqqammavissiisuugut, taannalu aallarnisarlugu naalakkersuisoqarfik tigummigatsigit iliuuseqarfigisimavarput. Aamma una pingaaruteqartorujussuuvoq. Aatsitassarsiorfinnik naalakkersuisunut politikkikkut ingerlatsinermi isumaqatigiiffigisinnaasagut inuiaqatigiittut sanarfineqarnissaat. Massakkut politikkikkut ukiuni arlalinni ingerlasut una mianersuutariaqarparput. Assortuuffigisagut aqqutiginiarunnaarlugit. Tassa inuiaqatigiit immitsinnut aallaavigalugit inerisaaniarta, katersuuniarta, aporaasitigiinnarnagu una aatsitassarsiorfik ataaseq immaqaluunniit tullia kikkut pissaneraat apersuinnarnata. Aatsitassarsiornermut ilinniartoqarpugut, ilinniarsimasunut peqalereerpugut, piginnaanilinnik allagartalinnut peqalereerpugut, taamaallaat aallartiinnarutsigit ilaa qanoq nuannertigissagaluarpa. Aap. Inuit Ataqatigiit oqaaseqareermata Vittus Qujaukitsoq. Tassa apeqqutigineqarpoq nunaqavissut aningaasarsiorlualissappata qanoq iliortoqarsinnaava? Qujanaq. Annikitsumik aatsitassarsiorniartut pinnersaatinillu katersisut inatsit naapertorlugu nunatsinni 300 pallillugit amerlassuseqarput. Ajornartorsiutaa uaniinngilaq nunaminertamik pigisaqarnerat, pinnersaasiassaninguna nalituunngortitsinissaminnut aningaasarsiorfissaat killeqartoq. Uani inatsimmi 100.000 kroner tikillugit kisimi pinnersaasiornissamut akuersissummik immikkut peqqaarlutik killilersuiffigineqarnerat inatsimmi aalajangersagaammat. Taamaattumik periarfissiissagutta nalituunngortitsineq killeerullugu pisariaqarpoq. Tassami annikitsukkaartumik suliaqartut ukua aningaasarsiorfimmik pilersitsisussaapput, najukkani ataasiakkaani isaatitsilertussaapput, aamma qularnanngitsumik avataanut niuernermik ammaassiffigineqartussaallutik. Taamaattumik periarfissaat pitsanngorsassagutsigu killiliunneqarsimasut inatsimmi taanna atorunnaarsittariaqarpoq, taamaasillugu kikkulluunniit pisuunngorlutik pinnersaasiornissaat ammaassiffigineqarluni. Avammut aamma niuernissaannut akuersissut ilanngutereertariaqarpoq tassani aporfilersornagit. Inatsimmiuna taanna ajornartorsiut annikitsunnguaq kisianni pingaarutilerujussuaq iluarsiissutigisariaqartoq. Qujanaq. Aap. Nunatta Qitornai oqaaseqareermata Demokraatini takanna. Aperisumut qujanaq, assorsuaq torragivakkit. Ujartorneqartoq tassaavoq nunaqavissutut aningaasarsiornerusinnaaneq inatsisitigut killilersuisoqarnera aporfiliisoq, tamakkorpiaat uku allanngortittariaqarigut. Ila aatsitassanut inatsit eqaallisartariaqarparput, uagut innuttaasut pisuussutit tullaatariinnarnagit aningaasarsiutigisinnaalersillugu. Qitiusumik killilersuineq taanna unittariaqarpoq, innuttaasut piumassusaannik apparsaarujussuarpoq, nunat namminersulerusukkatta inuit ingerlarusuttut noqinneqassanngillat politikkikkut sinaakkusersuinerlussimaneq peqqutigiinnarlugu, aaqqittariaqarparput taanna. Aamma inuutissarsiut aatsitassarsiorneq ataatsimut isigalugu isumalluutitut qangarsuartut tusartarparput, alloriarnerillu iluamik tiguneqassanatik, sumiineqqa ingerlasaraluarput. Allornerit anginerit tigussagutsigit politikkikkut aamma sinaakkuseq, sapiissuseq pigisariaqarparput, aatsitassat nalitunerpaat Kujataani, ila aatsitassat qaqutigoortut eqqartortarpaat, kisianni uranimut tunngatillugu killit allallu peqqutigalugit inuutissarsiut taanna ingerlassinnaanagu. Naak aali tasamani inuit suliffissaaleqillutik ilungersortut, angajoqqaat pilersuerusullutik nilliasut, ila politikkikkut innuttaasut tusaaniarnerusariaqarpagut, soorunalimi sillimaniarnermut peqqissutsimut tunngasut kompromisfriginngisaannassavagut, illersugaavugut tassuuna inatsimmi. Ila kisianni innuttaasut ima piumatigisut aatsitassat tullaatariinnartussiaralugit inooriaartut. Taanna qimattariaqarparput. Aap. Demokraatininngaanniit Kim Kielsen tassa apeqqutigineqarpoq nunaqavissut aningaasarsiorlualissappata qanoq iliortoqarsinnaava? Siullermik oqaatigerusuppara qitiusuminngaanniit maani aqitsineq taanna ingerlanneqanngilaq. Aamma sinerissami taakkua soorunami tusaaneqartarput, siammarterinikuupput akisussaaffinnik assigiinngitsut, taamaammat uani oqartoqartarneq tusannginarpoq taamatut qitiusuminngaanniit aqitsineq. Massakkut oqaatigerusuppara periarfissarit assigiinngitsut, aatsitassami inatsit paragraf 2010-mi tiiuarput. Taava periarfissat assigiinngitsut tassani annertuumik piiaasartut annikitsumik akuersissummik tamakku pigisallit nammineq pinnersaasiassanik assigiinngitsunik tunngatillugu malittarisassaqarput, aamma taakkua nutarterneqaqattaartarnikuupput, aamma taakkua tamakkuninnga piiaasartut, annikitsumik piiaasartut, peqatigalugit tulluarsarneqarnikuuvoq. Taamaammat uani tikkorterivallaarnata periarfissaritit inerisarneqartarput, tulluarsarniarsarisaqattaarneqarput. Aamma oqarusuppunga naalakkersuisoqarfiit kialluunniit sorliit tigummissimaneraat aatsaat amerlanerissuteqarnikkut tamakku assigiinngitsut angineqarsinnaasarput. Naalakkersuisooqatigiit ukua tamakku angiisartagaat aamma Inatsisartut tassani tunuliaqutsiisarput. Taamaammat suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigissagutsigit aatsitassami annikitsumik piiaasarnermi. Ilai ajunngitsumik ingerlappata, qummut ingerlappata, ingerlaannaq avataaninngaanniit ilagut, kalaaleqatigut, ilaartut aamma nakkarsalissavaat. Uffalu tapersersugassaat, siumut ingerlasariaqarpugut, kivitseqatigiittariaqarpugut tassiinnartaatigut, suliassat assigiinngitsut ujartorneqarsinnaapput, aatsitassarsiorfinnut tunngatillugu annertuumik peqataassagutta, aningaasat taava qanillugu pissarsiarissavagut. Taakku Siumuminngaanniit aamma eqqarsaatigereerparput, oqarpugut, sulisut hunnorujuppat akissarsiat qiviaritsigit. Ulluinnarni SIK-minngaanniit akissarsiaaninngaanniit ilinniagaqartuninngaanniit marloriaataasarput. Taava oqaritta immaqa pingajorarteritaa immikkoortinneqarsinnaapput tassani selskabilerluni, aatsitassarsiornermi selskabilerluni atortorissaarutit taava sanalluni inerisaalluni. Periarfissat tamakku atorneqarsinnaapput ujartueqataasariaqarpugut tassani. Kim Kielsen, ukiut kingulliit tallimat naalakkersuisuni siulittaasuutitaqarpusi. Allannguinissarsi naatsorsuutigissavarput uani naalakkersuisut siulittaasoqartissagissi ilissinninngaanniit. Naalakkersuisut taasutaqassuugut. Taanna anguniarsarivarput massakkut maani sassarnitsinni. Aamma uani suleqatigiinnermut tunngatillugu oqaatigerusuppara partiit allat suleqatigiissaqqaarpagut, aamma takutitsereerpugut, taamaalisinnaalluta, aamma takutereerparput, aatsaat taama tunuliaqutaqartigalita naalakkersuisooqatigiinni tassa 80 procent, innuttaasut 80 procent. Tassani taamaammat ineriartorneq, innuttaasut peqatigalugit ineriartorneq ingerlatissavarput. Aamma taanna aqquaterparput, qujanaq. Aap, kingullertut oqaaseqartussaapput suleqatigiissitsisut. Qujanaq. Kalaallit Nunaanni Assaani Peter. Innuttaasut apeqqutigineqarpoq qanoq ilillutik qulakkeerneqarniarnerusinnaanersut tamakkulerinissaminnik aningaasartarnissaminnillu. Taanna aamma pingaaruteqartorujussuartut isigivarput. Skatteertartut amerlanerit aamma amigaatigisorujussuuvoq, taamaattumik tamakkuninnga sullissaqarniarluni aallartitaqartoqarpat, paasititsiniaanerit annertunerusariaqalerput ikiuunissatsinnut, qanoq iliorsinnaavisi, skatteertarneq qanoq annertutigisarpa, kikkunnut aamma tuniniaasinnaavisi, aamma ikiuunissaq tamani aallaavigineqarnerusariaqarpoq. Aamma una råstofaftalemi ima qanormaa naalakkersuisuninngaanniit suliarineqartartut immaqa pikkorinnerfigilertariaqarpagut innuttaasunut paasititsiniaanissatsinnut qanoq isumaqarnersoq inunnut ataasiakkaanut tamakkulereerusuttunut. Aamma nunatta aningaasaqarneranut qanoq sunniuteqarsinnaasarpa suleqatiserinnikkaangatta, soorlu Tanbreez Greenland Mining qassit milliardersuarnik ima aamma investerernikuupput, aamma tamakku qutsavissaasinnaasarput naak akerlerineqarniartaraluartoq aningaasanngooq annissorneqarniarmata. Soorlu Air Greenlandip ima overskudeqarujussuarneranut aamma peqqutaaqataasinnaapput tamakku milliarderpassuarnik akiliillutik suleqataarusuttut nunatsinni, taamaakkaluartorlu selvstyre administrationianinngaanniit paasineqarpiarsinnaanngitsoq qanoq suliniarusunnersoq. Greg Barnes, geologi pikkorissorujussuaq, aamma nunatsinni geologeqarpoq pikkorissorujussuarnik. Tamakku aamma suleqatigalugit uagut kisittaannaanngitsoq inuiaqatigiinnut tigussaanerusunik paasissutissanik tuniorasariaqalerpugut, una aamma naatsumik eqqaalaassavara. Angallatit erfalasoqaratik nunatsinnut ikaartarput, ujaqqanik nalitoorujussuarnik tigooriartorlutik aallaqqillutillu. Tamanna ima aamma tamakkuninnga nunaqavissunut sulerusuttunut aamma pissaraluinnaq arsaartuineruvoq. Aamma nakkutilliineq tamaani sineriammi pitsaanerulertariaqaraluarpoq, isumaqarpugut. Uani oqallinneq soqutiginartorujussuaq ingerlattareeratsigit, Malu Pedersen, illit nikorfaqateqarputit. Tassa nikorfaqatigaara Johannes Heilmann, uani aalisarneq pillugu apeqquteqarniarputit, takanna. Qujanaq. Tassa qineqqusaarnerup ingerlanera malinnaaffigalugu oqartariaqarpunga annikitsuaraara kasimmik aalisarneq eqqartorneqarmat. Tassa aallartikkassili ataqqinartusi qineqqusaartut tamassi. Una killiffik uanga eqqarsaatigisarpara Naalakkersuisut siulittaasuata suaarutigimmagit qinersinissaq, aqaguani oqartoqariataarpoq piujuaannartitsineq. Taava taamaaleriarluni maannakkumut suli eqqaaqqinneqanngilaq. Taamalu ileriarluni nassuialaarusuppunga imannak. Nunarujorujussuatsinni, imartarujorujussuatsinnilu, sinerissami qanittumi aalisartut, qanoq pisassinneqartarnitsik ukiut kingulliit makkua iluarisorujorujussuugaat. Kisianni tassa piujuaannartitsineq eqqunneqaqqissagaluarpat nalunngilarput ataqqivakka pinngortitaleriffimmi qanoq iliuuseqartartut, kisianni tassa piujuaannartitsineq aallaavigissagaanni annikillilerinissamut periarfissaq massakkut ernumassutigalugu taama aperiniarpunga. Pissutigalugu ukiut 20-kkuutaartumik saarulliit eqqarsaatigalugit malliukkaartutut imaluunniit malissuit ima aallaavigalugit taamatut imaattoq takkuttarnerit qimaguttarnerit pisarput, taavalu takkusimaarnerini soorunami iluaqutiginiassallugit aallaavilersortariaqarpoq. Apeqqut naatsunnguamik. Aappi, apeqqut unaavoq, kikkut tassani imaat sulissutiginiarpaat tamanna piujuaannartitsineq imaat eqqunniarnissaa annertunerusumik isumaginiarnagu. Imatut paasivara piujuaannartitsineq annikillineqarnissaa. Tassa soorunami pinngortitaleriffivut inassuseqaateqartarnera taanna aallaaviusartoq, kisianni sapiissuseqartumik ingerlatsisoqarnera maannakkut neriuutiginarnerup ingerlaannassasoq. Aap, tassa ima paasivara piujuaannartitsineq malippallaarnagu annikinnerusumik. Taamatut. Taamaappormi. Yes. Aalisartussat eqqarsaatigalugit, sinerissami qanittut aalisartut eqqarsaatigalugit, aalisartorpassuit nunatta sineriaaniittut. Aap, kianngooq sulissutiginiarpaa piujuaannartitsineq annikinnerusumik malinneqarnissaa. Eqqaasitsissutilaassavara minutsit 15-it kingulliit taanna eqqartussagatsigit, kina siulliussanerpa? Taava Demokraatit. Apeqqut qujanaq, uani pineqartoq tassaavoq nunatsinni aningaasarsiutitsinni pingaarnerpaaq aalisarneq. Inuillu inuppassuit inuunerannik sunniuteqartoq. Tassa imaappoq nammineq sulinikkut imminut pilersorluni aningaasarsiorneq. Taannaavoq siuarsagassarput, killilersugassarinngilarput. Uanga isumaqarpunga aalisartut piujuaannartitsillutik aalisartut. Kiammi nammineq inuuniutini inuuniutaasinnaajunnaartillugu ingerlakkusussagamiuk. Qeqertarsuup Tunuata tikkuarneqartarpoq. Kisianni Qeqertarsuup Tunuata pissutsit ilisimaneqaratik taakku tikkuaasut tikkuaasarput. Ukiuni kingullerni ilumoorpoq qalerallit assersuutigiinnarlugu annikilliartorsimapput, kisianni illuatungaani saarullit takkukkiartuaarsimavoq. Ila biologit tamakkua pissutsit ilisimarpiarnagit siulittueqattaartarput. Taamani politikerioqqaarallarama oqalupput saarullik aalisarneqalissaguni, pisassiisoqassaguni ingerlaannaq nungussooq, årganginnguit ikittuaraagami. Taanna erinarsuut ikattoraat tusarparput, susoqarpa, saarullit annertusigaluttuinnarpoq. Tassa biologit kukkusarput aamma, nammineq aamma nassuerutigisarpaat, nukittorserniarutsigu oqartoqartarneratigut aningaasaliiffigisariaqarparput. Kisianni tassani imatut paasineqassanngilaq nakuunerulertinniarigut aalisartukkormiut nukilaannerulertillugit, oqimaaqatigiinnerusumik sulisoqartariaqarpoq tassani. Ila biologit teoreeqarput, ajunngillat, kisianni misissueriaasiit aamma apeqquserneqartarput, apeqqusertariaqarmata. Uani aalisarnikkut inuussutissarsiuteqarneq, inuppassuarnut sunniuteqarmat, taanna allatigut aamma nukittorsartariaqarparput, ila aalisakkat qanoq amerlatigisut qallorneqarnerat kisima apeqqutaanngilaq. Qanorliuna aamma aalisakkat suliarineqarnerat, tassani politikkikkut suliassaqarpugut. Naleqarnerulersitsineq kikkunnut tamanut iluaqutaasussaq. Tassa apeqqutaa una: Biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiisarnissaq. Ilissi ammaffigisinnaavarsi? Uagut eqqarsanngilagut qaffaanissaq massakkuminngaanniit, kisianni biologit mianersortorujummik periuseqartaramik Siumut avunga isiginiarsaralutik oqarlutik imatut pisoqanngikkuni taava kollapsertoqassaaq. Kisianni taakkua oqartap politikkikkut tusaaneqarpallaaratik massakkutut mianersortumik sippulaarlugit ingerlasarnerit ajunngitsumik kinguneqarput, taamaattumik pissutissaqanngilagut massakkuminngaanniit apparsaaqqinnissamut. Ila aalisartut nammineq aamma tulluarsartaramik, qaleraleqassusia appariartormat saarulluni ikaarsaartuarpoq. Tassa inuussutissarsiortut namminneq aningaasarsiornertik ujartortaramikku, tassani politikkikkut aqutaanngitsumik tulluarsartarneq ingerlareerpoq. Qitiusuminngaanniit aqutsiniarneq taanna qimakkiartortariaqarparput, inuussutissarsiortut nammineq aamma eqqarsarsinnaanera upperinerullugu. Aap. Siumut ilissi tassa uunga qanoq tassa oqaatigineqarpoq biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiisarneq. Oqaatigineqarsinnaavoq aamma massakkut atorneqarpoq. Apeqqutaani qanoq akisinnaavisi? Aap, soorunami piujuaannartitsineq aqqani aamma Siumup anguniagaani ersarissumik allannikuuvoq, piujuaannartitsineq aqqani ingerlatsissasugut. Taamaattorli aamma aalisakkat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit uagut massakkut naalakkersuisuunitsinni qaffannikuuagut pisassat biologit innersuussutaat qaangaatsiarlugu. Kisianni aamma ukiuni siuliini partiit siuttui assigiinngitsut oqaloqatigiilluta tassa 14-imi isumaqatigiilluta qaffannikuuarput pisassat saarulliit eqqarsaatigalugit. Taamaaliorsimanngitsuugutta tassa aalisarneq unereersimassagaluarpoq taamanikkut oktober novembarikkunni. Soorunami aamma tassani nalilersuisaqattaartarsimavugut. Aamma Tunumi eqqarsaatigalugu massakkut oqaatigineqaqattaartarpoq imartatsinniit taamaallaat 6 procentit tappavunga pisassaat uagut pisassarisigut. Taava sinneri Islandimi ikaarlutik pisarineqartarput. Kisitsisit taakkua illuanni saatinneqalaartariaqarput arlaatigut imaluunniit avitseqatigiinneq tulluarnerisa taanna inerisarneqartussaassaaq. Kim Kielsen, eqqarsaatigereeratsigit saarulliit. Saarulliit biologit innersuussutigivaat 14.000 tonsit pisassiissutigineqassasut. Kisiat naalakkersuisut ilissi 36.000 tonsinik pisassiinikuuvusi. Biologit innersuussutaat taama ungasitsigalugit pisassiisassavisi? Tassa uani massakkut nalilersuilluarnikuuvugut, taama oqarusuppunga. Sineriak tamaat qiviarsinnaavarput, Kujataa immaqa minillugu, saarullinnik tassa tummaatarinnillutik ingerlasinnaapput. Bundgarnilluunniit imaarsinnaanngilaat tamakkiisumik. Saarullinnik qalaarpoq. Allaat novembarikkunni avani, avannatsinni bundgarnerserlutik allaat tassani pipput. Nalinginnaasuunngilaq, taamaammat saarulliit massakkut maaniinneranni aalisarneqartariaqarput. Aamma nalinngilaq piffissap ilaanni tammariartuaarsinnaassasut. Aap. Qalerallinnik tunngatillugu piujuaannartitsineq aamma oqariartuutigineqarpoq tamanna ingerlanneqartariaqartoq Qeqertarsuup Tunuani nungulerput. Uanga Demokraatit ugguuna isumaqatigaakka ukiut ataaseq ingerlanerinnaanni 28 tonsinik sinnerlugit qaffannikuupput saarillittassat. Sorliit aalisakkanik qaffasinnerpaamik inissisimappat soorunami saarulliit natersiortuupput qalerallit, taamaammat suna keeqqaartissaassava ningittakkat ammukarneranni saarullit. Tamakku aamma nalilersorneqartariaqartussaassapput. Kim Kielsen, qujanaq. Tassa Atassut ilissi biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiisarneq taanna peqataaffigisinnaavisi? Qangarsuarli TAC-mi pisassiisoqaraangat, qujanartumik nuannaartarpoq Atassut pisassiissutit sipporneqartut. Uffali biologit ikilisinniarsariuaraat taamaattumik nuannaarutigisarparput peqassuseq suli uppernarsarneqartarmat, aali suli killilersuiniartut, aali tunitsivitsigut ajornartorsiortitsiuartut taamanikkut. Eqqaamalaarsiuk politikkerinnguarani imaluunniit biologinnguarani taava qaffattussaanngillat. Aamma tusaaneqartariaqarput aalisartut, tusaaneqarluinnaqqissaartariaqarput, tassa pisassiissutit eqqarsaatigalugu eqqaasilaassavassi. 70-ikkunni kilisaatinnguit maani pilersinneqarmata sapaatip akunnerinnaanut 200 tonsit tulaanneqartarpoq. Ukiut aalisartut mikisunnguanik angallatillit qeqqat saarulliillu tulaattarpagut sivikitsuararsuarmik 100 tonsi. Massakkut isumalluarluta aalisakkat takkukkaluttuinnarnerat oqaatigiuarparput Atassumminngaanniit, killilersuerujussuarneq pinngikkaluarlugu taava aalisarsinnaaneq, aningaasarsiorsinnaaneq taanna ammaanneqartariaqarpoq. Annilaanganarteqanngilaq piujuaannartitsinerup una, altså, oqaatigineqarsinnaavoq immaqa innarlerneqarnissaanut. Ingattarserluni piujuaannartitsinissamik oqaluttarpugut. Ingasappallaartoqartarpoq. Ilaatigulluunniit misissuisimanani uffalu imaluunniit aalisartut piumaffigineqartarlutik sumi aalisarsimanermini, qaqitsisimanermik nalunaaruteqassasut. Taamaattunik inatsisiliornikuuvugut, aamma tamakkua qimerlugiinnarneqarsinnaagaluarput. Avataatungaaniluunniit massakkut saarullinniartoqanngilaq, sinerissap killingani taamaallaat sinerissami saarullinniarneq ingerlanneqarpoq. Qanorli avataatungaani ilaa. Taava oqaatigineqarsinnaava biologit naammaginanngitsumik massakkut sulisut? Qangarsuarli biologit suleqatigiinnerunissaat Atassuminngaanniit oqariartuutigisarparput, immitsinnut tusaanerulertariaqarpugut, taannaana inissilluartariaqarpoq. Taava uppernanngillat? Oqanngilanga uppernanngitsoq, suleqatigiinnerusariaqarput aalisartut biologillu, taanna piniakkanut aammalu aalisakkanut tunngatillugu oqaatigiuartarparput, aammalu aatsaannguaq oqaatigisara TAC-mi pisassiisoqaraangat sipporneqartuartarput aali ikilisinniarneqaraluartut. Taanna atulaartariaqalerparput aamma suleqatigiinneq. Qujanaq. Atassut oqaaseqareermat Inuit Ataqatigiit. Ja, tassa apeqqummi uani piujuaannartitsineq, tassa aalisagaqatigiinni sunulluunniit piujuaannartitsineq, tassaavoq aalisartunik piujuaannartitsineq. Tassa imatut paasillugu aalisartoqartuaannarusuppugut, taamaammat naatiivimmi naasut nungullugit nutsunnaveersaasavarput, kisianni aamma pisassiisassuugut inuuniarnikkut atikkat ajorluinnartumik aalisartut ilaqutaanilu atugassat appariarujussuannginniassammata. Aamma naalakkersuisooqatigiinni, aamma Inuit Ataqatigiinni qinigaaffimmi tullermi pisassiinerit nalilersortuaannavittarparput, pisassiinermiit pisassiinermut, aamma tassani piffissami sumiiffinni ataasiakkaani pisassinniakkatsinni inuit atugaat qanoq inissisimanersoq, taavalu aamma aalisagaqassuseq qanoq inissisimanersoq. Nunatsinni politikki eqqarsaatigalugu, aamma nunatta avataani aalisarnermut politikkeqarpoq, niuernermut politikkeqarpoq, pisisartoqarpoq, taakkualu aamma piumasaqaateqarput. Taamaammat nuna namminiilivissappat inuiaqatigiit imminut ineriartortissagunik nunatta avataanut pisisartoqarneq illersortuartariaqarparput aalisartortatta illersorneratullu sakkortutigisumik, taakkua pisimajunnaassagaluarpata, killilersuilissagaluarpata, aamma nunarsuarput piumasaqaateqarmat niuernermi. Taamaammat tassani Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqimaalitaalluartarpugut, pisasseeqqinnerit sapinngisamik peqassutsimik innarliinngikkaangata pisassiiniarsuartarpugut tamatigut illuatungaanilu aamma nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissutaanni nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissutit uniornagit aammalu niuernermut uniutuunngitsumik. Taamaammat ataatsimut oqaatigalugu. Aqqaluaq Egede, tassa qineqqusaartitsineq allannikuuarsi piujuaannartitsineq pingaartitaralugu. Taava uunga apeqquteqartoq akuerinngilarsi? Piujuaannartitsinermik pingaartitsineq tassaanngilaq pisassiineq ataaseq piujuaannartitsinermik nalilersussallugu. Piujuaannartitsineq ukiorparujussuarni kinguaariillu nikittarnerannut attuumassuteqarpoq. Taamaammat uagut naalakkersuinikkut ilaanni pisassiissutit innersuussutigineqartut qaangerlugit pisassiisarpugut takusinnaagaangatsigit illersorneqarsinnaasoq. Taamaammat una piujuaannartitsineq kikkulluunniit tamarmik attattariaqarpaat qunuginagulu aamma oqaatigisinnaasariaqarlugu. Taamaammat uani piujuaannartitsineq tassaavoq aalisartumut, aalisartut ilaqutaanut, nunarsuarmut aammalu nunatta aningaasarsiorneranut piujuaannartitserusunneq. Qunugissanngilarput, aalisartut aalisarluartissavarput, aamma piujuaannartitsissuugut nunarsuup sinnerani, aalisarnermut tamatigut siuttunngornissarput naalakkersuinikkut Inuit Ataqatigiinni suliarerusupparput. Inuit Ataqatigiit akereermata suleqatigiissitsisut. Qujanaq. Ila nunatta nappatigisatuarsuaq taanna eqqartorparput. Imannak nappavoq aalisarneq peqqutigalugu. Taanna aamma qujassutissaavoq. Aamma taanna eqqartorneqartoq, qanormaanna aalisartut immersuititaasarnerat. Taavalu biologit ilisimasaqanngippallaarnerat. Aamma Ilulissani eqqaaneqarpoq biologinngooq aalisartut suleqatigiinnerusariaqartut. Suleqatigeereerput. Biologit pisinnaatitaaffigaat Royal Greenlandiminngaanniit nissiussiffigineqartarput naatsorsuissallutik kinasumi qassinik aalisarsimava tamakkorpassuarni. Soorlu assigiinnarpaa silasiortoq ilaa. Oqaruni sapaatip akunnerata tulliani silarlussappat aamma taamatut silarlunnissaamik ilimanaateqartorujussuuvoq. Siumut isiginnerusumik aalisakkerinermut politikkimik pilersitsinngikkutta taama saniatigut pikkoriffigivallaarsimanngikkutsigu ataatsikkut suliffeqarfinnut taanna pilersitsuinissaq aalisarnermut kisimi imannak napatitsiunnaartussamik. Aamma taanna sissuerfiginerulertariaqarparput. Diskumi eqqaaneqarpoq kollapsinngilaroq suligooq aalisagaqarmat. Kollapsi aallartittarpoq ukiut tamaasa milligaluttuinnaleraangata. Ukiut kingulliit qulit centimeterimik ataatsimik milliartortuaannarpoq, soorunami aalisagaqaraluarpoq. Kisianni aamma avannaani ima eqqumaaffigineqalersimavoq. Upernaat tamaasa imannak aasat tamaasa siku aakkaangat Diskobugtiminngaanniit amerlanerulaartuinnartut qaleralinniartut. Aamma avannaata aningaasaqarnera tamaani eqqartulersinnaavarput. Una tassa apeqqutigineqartoq biologit innersuussutaat qaangerlugu pisassiisarneq. Taanna peqataaffigisinnaavissi? Soorunami qaangerujussuarneqarnera siunissami aalisarnermi piujuaannartitsinissami aamma ulorianaateqarsinnaavoq. Soorunami aamma ima pressertittorujussuusarput naalakkersuisutaqarsimasut qineqqusaarnermi oqaatigisimasaminnik aalisartunik salliutitsinissaminnik soorunami taamani oqartariaqarpoq qineqqusaaramik. Kisianni aamma ministerininngaanniit ministerinut paarlakajaatitsisarsimanera taama eqqumaarfiginerulaartariaqarpoq. Qanoq aalisartunut aamma sunniuteqarsinnaasimanera aamma politikerit pissaaneqarpallaarnerat pisassiissutinik tunniussisarnerat aamma tamanna ila eqqarsarnalaartarami. Tassa aajuku naalakkat aalisagaqarnerup tungaanut ingerlatsisimasut. Aap. Suleqatigiissitsisut oqaaseqareermata Partii Naleraq immaqa Nunatta Qitornai kina kikkut oqaaseqassanerpat. Partii Naleraq, Hans Enoksen, mikrofon tigit takusinnaavara. Tassa apeqqutigineqarpoq biologit innersuussutai qaangerlugit pisassiisarneq una attanneqarsinnaanersoq. Tassa ilungersunartorujussuarmik innersuussuteqartarput. Ilaatigut Qaanaami qiviarutsigu Qaannamik Kullorsuarmi Tunumi qilalugarniartartut ima pisassaat appasitsigisarput allaat inuttut inuuniarnerat innarlerujussuarneqartarluni. Tunumi pinngortitarsuaq annertoorujussuaq Tasiilap eqqaani qilalukkat 16-it. Taamaattoqarsinnaanngilaq, inuit aallaavigineqassapput inuussutissarsiutaanuna imaanngilaq. Biologit taava imaappa tusarnaarneqassanngillat. Tassa uanga erseqqissumik oqaatigisarpara atuisut taakku tusaaneqassapput, ippassaani tikittut biologit pissutsinik ilisimasaqaratik pappiaqqat tunngaviginnarlugit aaqqissuussisarnerat piniartukkunnut aalisartukkunnut ilungersunartorujussuarmik inissittarpoq. Biologimmi atorsinnaanngikkutsigit taava sulissappat? Tassa biologit atussavagut kisianni ilisimasaat piniartut aalisartullu taakku annertuumik aamma aallaavigineqartariaqarput, imaanngitsoq taakku tusaanagit aaqqissuussisasugut. Qineqqusaarnerit massakkut ilungersunartuinnaajussuit eqqartorpagut, soorlulimi tassa nuannaarutissaqanngitsugut, nunatsinni nuannaarutissaqaqaagut, aamma uagut tulluusimaarpugut inuusuttorpassuit maani. Hans Enoksen, qinersisartut apeqqutai uani aallaavigaagut. Taanna aamma ilinnut erseqqissaatigilaassavara. Naggataalerama, oqaatigilaarusuppara una. Massakkut nuannaarnerusariaqarpugut inuiaqatigiit. Sapiinnerusariaqarpugut ilaatigut inuusuttut sassarteritsi, inuusuttut Hans Enoksen, apeqqutigineqartoq una, tassa biologit innersuussutaat apeqqummut utertariaqarpugut. Nunatta qitornai ilissi uani qanormita oqaaseqarpisi? Tassa apeqqutigineqarpoq biologit innersuussutai qaangerlugit pisassiisarneq taanna orniginartinneqarnersoq. Nunatta qitornai takanna. Qujanaq. Inuiaqatigiit aaqqissuussaanitsinni ullumikkut ingerlavitsinni killiffigisarput tassaavoq illoqarfissuarnut katersuunneqarluta aalisarfiit annertunngitsut paggaffigalugit aalisarnermik ingerlatsisariaqarluta. Aalisarnermut inatsit saniatigut aaqqinneqarsinnaanngitsoq uatsinnut naalleraavoq aalisartunut ingerlaqqissinnaajunnaartitsisarluni. Nunatta qitornaani nalunngisarivarput aasakkat ullumikkut pisarineqartartut saniatigut allat suut pisarineqarsinnaasut piareeqqasut ilanngussinnaassallugit. Taamaalilluta piviuaannartitsinermik oqalunneq kimeerukkiartortissinnaallutigu aasakkat amerlanerusut tunisassiarineqarnerisigut. Illoqarfiit minnerusunik taaneqarsinnaasut aallartitaqarnikuupput ukiuni taamannani. Aana Paamiuneersoq, aana Narsameersoq, aana Sisimiut eqqaaneersoq, naalakkersuisuusut, qimatai illoqarfiit qamikkaluttuinnartut, avataatungaat aasakkanik ulikkaartut. Aaqqissuussiumanngillat nunap ingerlanissaanut aningaasanik isaatitsinissaminnut kommunerujussualiornerup kinguneranik. Aalisartut eqiterullugit aasakkanik paggatsippaat. Uagut kommunit 17-inngortikkutsigit taava periarfissiiniarpugut. Kommunit akisussaaffimmik tuninerisigut pisassat suunersut kommunip eqqaani aallaavigalugit aalisarsinnaanerit biologit suleqatigalugit, kattuffiit suleqatigalugit aalajangersaasinnaanissamik. Yes, oqallinneq sivisunerujussuusinnaavoq, nalunngilara. Tamakkuupput ualeq manna qineqqusaarnermi GU-miit takutissinnaasagut. Tassuugu Mikkel Bjarne Lund qallunaatut apeqqarissaasaaq, ualeq atorluarisiuk.